A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co Erik dostał w chacie pod hołdą. Kaj nie można stawiać balastu. I obejrzysz kolejne udane zolity Ericha. Zapraszam. Siemanko, tutaj Erich i cisnemy dalej w kanto, szukać mojego fatra, ale coś czuję, że nie znajdę mojego fatra, dopóki nie znajdę sztromu w tym rejonie. Więc trzeba ci iść na północ od Safrun, obejrzymy co nienormalnego się tam sam zdarzy, chociaż bez to, że tu cug nawet nie działa, to Josy nie daje nadziei, że to cokolwiek jest normalne. Cisnemy na wierzch, obejrzymy co tu mamy. Ale tam była sam chałupa jakaś na dole. Obejrzymy co tu jest. Co ty sam robisz? Erik dostał oczyszczony znacznik. Hopie, dzięki temu będziesz miał zawsze czyste galoty. Ale Józek się pytał, co ty tu robisz, a ja nie chciałem dziocha proszku do prania. Mogę ci dać jeszcze do pieczenia. Nie, dzięki. No i super, jak dostał darmowy proszek do prania, chociaż patrząc jak ona ma ta chałupa, to ona chyba też tam pierze co innego. A tu co je? Tu kiedyś był sklep z kołami, ale przeciepli go do Goldenroot, bo tu się bardziej cygarety kali opylać niż koła. Ciekawe kto tu taki biznes otworzył, że aż sklep z kołami wyciepnął. O nie, to są te spizgańce z Robal City. I oto fanzola. No nic, cisnemy do Jima, może tutaj będą coś wiedzieć. Misty je liderką, włazimy. Siemano, przyszedł zech sroć w galoty i wsadzać kamole do życi. Właśnie zech narobił w galoty. Tu nikogo nie ma, te pierunie, takie motto, a żaden tego nie słyszał, te kaju nie są. Czemu to jest otwarte? Co to jest za basen, kaj jest zjeżdżalnia, o co chodzi? Co jest, tu nikogo nie ma, te pieruna pootwierane, przecież jedyne co można stamtąd wynieść to woda. No dobra, to idziemy na wierzch. O Jezu, a nie, to nie ta gra, sorry, myślałem, że tu mi jakiś hop wyskoczy. Skąd ja mam takie przebłyski? Pieruna jaka ta hoda jest srogo, o jerno, o. Czekajcie, dajcie mi chwilę dychnąć. Pieruna nie da się, te. A tu co to ja za ogród, to ja inokszok jeden. A tu flacha była schowana elegancko. I to mi się podoba. No dobra, to cisnemy tutaj. Wiesz Kajo liderka? Hopie, po co ci liderka, jak ty zaraz będziesz furgą? Hopie, Kajo beda furgo, jak ty masz 1,30 m w mytce i jeszcze jednego Pokemona. Hopie, i to doniczka, co to ma być? Ło, dobry towar. Jaki towar? Co ty go dosz, ja nic nie sprzedaję. Pieruna. Jest zech druga. Erik, tyś ci go dam. Las, ale żaden się ciebie nie pytał, czy ty je pierwsza, czy druga. O czym ty fanzolisz? Pierun, co to jest za klucha, Przecież to jest ewolucja kuli do kręgli. Czemu ten hałok jest taki fioletowy, Ja coś czuję, że ty z nim żrysz. Ja w ogóle nie żra. Poczep się, bo idę na policję. No zawsze się to skończy. Ja opowiem 2 zdania do Freli, a te już są na policję dzwonić. Ja jestem trzeci. A to wyście są rodzeństwem wszyscy, że ty możesz na imię trzeci. O nie, tylko nie te kudły, spali je. O pieruna, no tego to już nie spala. Halo, Erich? To ja, twój ziomek Irwin. To od kiedy u jakiegoś Irwina w telefonie? Co ty godasz, Słyszałem, że jesteś kamolem. Irwin, zadzwoń do mnie trzeźwy, proszę cię, to nie... Słuchaj, ja już jednego Alana mam dosyć, ale Irwin nie wnerwi mnie nawet. Dobra, zadzwonię później. No, ten przynajmniej rozumie o co chodzi. Iruna, czemu ja zawsze jak nagrywam te przygody, to ktoś do mnie dzwoni? O nie, ja widzę jak chcecie mnie chycić. Nie ma szans. No dobra, wartko to pójdzie. Dobra, obrzygana doniczka, zasrany ptok i kwiatek we klajdzie. A ty się kamper Lloyd, ja? Opie za kampienie to dostaniesz bana. O, unkel Alois. Skąd ty masz mojego unkla Aloisa? Kradzieje pieruńskie. Cześć, chcesz kusika? Ty się też las nazywasz, ja? Bo są wszyscy w lesie sam. No, powiem ci, że kusika nie wezna, jak ty mi grzyba wyciągasz. I jeszcze większego grzyba, no nie. Jest super nerd pad, ja? Ty jest bratem tego listonosza, ja? Kurde, myślałem, że to już kot. A ty w ogóle co to jest? To jakoś koczka? Co to ma być? Halo, Erik, Kaniunie! Zje w kanton, goda jak ci szukam fatra. A, zapomniałach. Twoje język przerżnęła wszystkie twoje pieniądze, sorry. Jak to żeś przerżnęła? A bo była taka wystawa garków, to zech kupiła. Pieruna, to już wiem, czemu fater polos od nas. Wolał własny biznes zrobić. Dobra, co tu jest za chałupa? Bill House. Przecież był Billa. Nie był zek Billa, miałeś iść do niego. Pieruna, ją skleroza. Ktoś ty je. Józek je upa od Billa.
unikać w Joto i grozi okolicznym mieszkańcom, że ich przeciepnie w czasie. W jakim czasie? Co ty fandzolisz? No właśnie to jest dobre pytanie, bo myśmy są z Anglii i ja nie wiem o którym czasie godo. O past perfect, past simple, cholera wie. Ale jak go spotkasz, to pozdrów go w jakimkolwiek czasie. Myślę, że jedyny czas to jest na wyjście. O czym ten stary chłop do mnie fandzolił te? Komu to potrzebne? Ja nie wiem, tu 3/4 ludzi komuś grozi, albo się nazywa 1, 2, 3. Jak tu żyć, pierunie? Dobra, nic nie ma w tym mieście sam. Cisnemy dalej. Podobno na prawo elektrownia. Ty Frela, a co ty sam tam robisz te? Przecież tu nic nie ma te. Ta już łożarto tu leży te. Ja się nie dziwię, że poza miastem. No wiadomo, wyjdziesz ino trochę poza miasto, już łozarci leżą. Jacy łozarci? Józek przyszedł z Kamuli tunel. No nie kolejny kamper. O pieruna jako srogokoczka. A czemu ty żeś ją na niebiesko przefarbował? I kamienny stur. Dobra, nie mam czasu, muszę iść do elektrowni sam. Kurde, wyłazić. Hej, idziemy na piknik! Będzie fajnie! Nie, piknikerka Heidi. Jakbyś ta szłapa wyprostowała we łokciu, to byś była Heidi. O czym ty fandzolisz? Nie o niczym. Ty synek, ja chciałem z tą piknik zrobić, a ty żeś mi doniczki zjarał! Dziołcha, ja mam wrzucić te kwiatki, ja potrzebuję sztromu. Pieruna, tam nie ma wyjścia, chyba trzeba będzie bez ta rzeka przejść. Kanto plantacja mocy. Pieruna, skąd wy znacie ten angielski? Czemu sztromu nie ma? No bo ktoś nam akumulator zawędził. A no ja już to wiem, Pieruna głupie pytania z ich zadaje. Ruby! Józef jest menadżerem, jaki Ruby? A sorry, słyszałeś, że ktoś ci zawiedził akumulator, ja? Ja, widziałeś jak ci do miasta. Na szczęście akumulator jest wodoodporny. A po co mi to godusz? Przekonasz się. O nie, wyście są tu wszyscy nafutrowani. Dostałeś cynk z cerulion. Podobno widzieli tego synka, co wziął akumulator. Podobno jest czarny jak smoła. Ty chcesz dograć w koopa? Jakiego koopa te? Nie no hopie, ja z tą nie godą te. Ja to fanzola. Dobra, szukamy hopa. To jest czarny jak smoła. Widziałeś takiego czarnego hopa? Hopie, ja mam kapę. No czuć od ciebie, że masz fez kapa. Czekaj, ten coś fanzolił, że on jest wodoodporny, ja? Łociu! A, sorry, że Zech tak na ciebie wleciał. Nic ci nie jest. Hopie, ja ci zaraz tak w żyć wejdę. Torki, nie mam czasu? Wiesz, fez mnie dwuja ciągnie. Jeśli raz tak na mnie wlecisz, to ciągnąć to cię będą do sądu. No dobra, Zech, no to dwuja sadził. Już jak jest po, łostow mnie. Słuchaj, zrobimy tak. Ty mnie puścisz, a ja ci powiem, kaje twój fater. No dobra. Jak się obrócisz i wyjdziesz stąd, jak pójdziesz do Safron, to będzie albo na północ, albo na południe, lub wschód, albo zachód stamtąd. O, ten śmieszek pierun mi uciekł. Kajo nie. Zaraz go nie będzie. Kaje ten pierun. Ty, widziałeś z czarnego hopa, co tu wybiegł? Jaka elektrownia? Nie da się z wami gadać, te. Je południe, a ci już zarci. Ty, a ty masz dalej kapa? Ja. Dobra, widać, że mu szybko nie przełazi. Pieruna znowu pod ta hołda. O nie, to ja ten pierun. Słuchaj mnie, powiedziałbym ci, że możesz się pchać do gipsu, ale teraz to ci prędzej orteza dadzą. Postaw mnie, zaraz ci pokażę moja luftmysza. O, ja widzę, że ty masz rakietowy grunt pod nogami. Hehe. Rzeczywiście srogo luftmysza i nie ma luftmyszy. No dobra, Zech nie zrobił dwój w basenie, tylko Zech ten akumulator tam wciepnął. Bo mi się w Peugeocie spalił akumulator i chciałem mieć nowy, ale okazał się szpetny. Jakiego auta, jak ty wszędzie piechty łazisz? No mam go w garażu, bo nie jeździ, bo bez akumulatora to jak mocić? Chłopie, ty w ogóle nie myślisz. Chłopie, pitej stąd, nie sta ci widzieć, ty. Ty łopieru na on zniknął, ty. Co to był za David Copperfan? Dobra, jak on godał, że to było sam tu, aś na środku musiał zrobić, ja? Tu je. Pieruna, dobrze, że tu jednak dwójki nie zrobił, bo sanepid by zawarł ten basen. Dobra, chłopcy i Fredy, to było na tyle. Następnym razem oddamy ten akumulator do elektrowni, po czym pojadziemy z cugiem do Joto nazad, żeby wartko tu wrócić i znaleźć gospodarza tej tanzbudy. To by było na tyle. Dajcie tradycyjnie subskrypcja, szłapa w górę i komentarz pod tym filmem. I do następnego, na razie.